Ŋa a loŋ ne moo jamaa le be korontoriŋ, ali ali hakkoo tu n ye. Gambia la networkoo maŋ beteyaa, a be paree, samaa baa le keta Gambia jaŋ. Wo kamma a ye a kinna loŋ hall donta foloo. Jiyo niŋ semboo naata, bari a wuccoo maŋ mee. Wo ye a kinna n maŋ finti noo puru ka naa Facebook live ke, n batu ŋa keekewo miŋ, saayiŋ n buka jiyo miŋ foloo. Ŋa a miira kari 6 n maŋ jiyo miŋ. Kari 6 n maŋ jiyo miŋ. Kari 6 n maŋ jiyo miŋ. Ali, a maŋ ke fanfoo ti, a maŋ ke fayitandoo ti. N ko ŋa loo foloo fo samaa ye tee. Niŋ samaa teeta, n si naa finti ŋa programoo ke. Ŋa 3 o'clock le fo. Bari butuŋ niŋ Ala kiitita miŋ na, wo le ka ke. Bari ŋa Ala tentu bawo programoo ɲiŋ maŋ a baayi noo. N ko n si a ke kaatu ŋa moolu le jikindi biriŋ kunuŋ ŋa announcementoo ke. N ko n be finti la naŋ puru ŋa naa ŋa Facebook live ke miŋ be dendiŋ Bob Keita la kuwo la. N bee ye a loŋ ne ko niŋ i ko Keita doroŋ, wolu mu Mansariŋ le ti. Bob Keita mu Sunjata la descendant le ti. Bawo kunuŋ noŋ nte ŋa wo fanaŋ doo seneyaata n ma. Political prisoner daabooriŋ jee, n maŋ a fo moo darajata miŋ ye Bob sii. Comme ça sorondiroo la karoo la. A maŋ ke political prisoner ti, bari bawo political prisoner itelu la ka daraja jaŋ. Wo le ye a kinna ŋa a fo wo ɲaama. Bari fondinkewo miŋ be ko Bob, kunuŋ a ye daraja, Gambiyanoolu bee fintita, ŋa n na differenceolu tika, ŋa a landi aside, political difference, religious difference, ŋa a bee landi aside. Be Gambia bee fintita. Solo Sisoko, n lafita wo le play la ali ye. Alamaa Neema niŋ Kafari Kela ye. A be laariŋ Casamance, a banta Norway le. Alamaa bankoo sumayaa la a kaŋ. Mandiŋ na jali ŋaaraa baalu. A ko Ala la sooroo aniŋ moo soo, wolu te kiliŋ ti. Faamaa ɲumaa, Ala soo niŋ moo soo te kiliŋ ye. Wallahi, Solo a fo koteke. Tali te boloŋ kono tara ji kalama fula te ɲoŋ ma sumayaa. Ndeysaan. Koli Jinjimba, Fakoli Mode, Solo. Fakoli Kumba, Fakoli Gaba. Kura Sanuma. Balabu Kumate, Kora Kante, Jon Sebula Sabuma. Oh. Awa Jon Sebula Sabuma, Nalu Jon Sebula Sanuma. Awa Jon Sebula Sabuma, Falu Jon Sebula Sabuma be. Malonke, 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 kujambe. Ke waay. Samaa le ka naa kote kali. Samaa fele a ka naa. Samaa fele a ka naa. Samaa fele a ka naa. Bari n be wakkili la le ŋa live ke. Hani n be sina na ɲiŋ samaa koto le, bii n be live ke la le. N na fuunoolu bee mu waterproof le ti. Bii n fanaŋ pareeta le, samaa wo be meŋ ke la, problème ti jee. Ali stay tuned, live ɲiŋ be continuer la le. Ali stay tuned, live be continuer la. Ali stay tuned, live ɲiŋ be continuer la le, ali n baa la le. Live ɲiŋ be continuer la. Ali stay tuned, live ɲiŋ be continuer la le. N batu ŋa Sidi. Samaa maŋ soŋ. N ka samaa maŋ soŋ. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali baadiŋ maa lom, Alhaji Bora. Bii n lafita ka fintiŋ ali ye kaccaa. Duniyaa mu kaccaa le ti miŋ be dendiŋ Bob Keita la kuwo la. Jiyo be warariŋ baake, bituŋ m maŋ a loŋ fo ali ka m moyi le fo ali buka m moyi. Bari bituŋ m be kaccaa ke la le, dukare niŋ ali tara ali ka m moyi, ali si a fo n ye, niŋ ali buka m moyi fanaŋ ali si a fo n ye. Ŋa kumakaŋolu minnu soto, aniŋ ŋa n na kisikisiroo ke, aniŋ ŋa informationolu minnu soto, aniŋ ŋa miŋ loŋ Bob la karoo la, aniŋ ŋa miŋ moyi Bob la karoo la, n lafita bii n niŋ ali ye naa ŋa kaccaa wo le la. Meŋ be dendiŋ Sainabou Mbye niŋ Bob teemoo la. Baawo, ɲiŋ kuwo biriŋ a wulita, biriŋ 2019 a kuwo be kurukuru kaŋ jee, ŋa a moyi. Aduŋ ŋa kuma koyoo soto jee, ŋa daliila koyoo soto jee, ŋa kuu koyi loŋ a kuwo to. Meŋ be dendiŋ Sainabou Mbye la kuwo la. Ali si i lamoyi n na kumoo la baake. Bii, bomseloolu wolu le be m bulu, bomseloolu. Bomseli jawubaalu wolu le be m bulu miŋ be dendiŋ Sainabou Mbye la kuwo la. Bomseloolu de, ali i lamoyi n na kumoo la kendeke. Meŋ be dendiŋ Bob la. Aduŋ fanaŋ miŋ naata a la fo looyaa ɲiŋ fanaŋ na karoo la. Ŋa kisikisiroo ke le de. Ŋa kisikisiroo ke baake le. Aniŋ Sainabou Mbye fanaŋ muŋ ne be mutara a bulu, muŋ ne be maabora a bulu, aniŋ a be siiriŋ muŋ ne kaŋ, muŋ kulloo feŋ ne be a bulu, muŋ ŋayibe feŋ ne be a bulu, muŋ kuu le be a bulu, aniŋ a be siiriŋ muŋ ne kaŋ. M bi naa finti la wo bomseloolu wolu le be m buloo kono, aduŋ m bi naa finti la naŋ. Dukare moo bee si sii, ali ye i lamoyi n na, ali ye a taa niŋ hakkiloo la. Baawo nte bula la moo la, n te moo neŋ na, I respect everybody opinion. Ŋa moo bee la opinion respect le, ŋa moo bee la individual opinion ŋa a respect le. Minnu fanaŋ ye Bob against, n te bula la ali la. But in my own humble self, nte la humble self, in my capacity as a comedian, m maŋ a fo moo wo moo ye kuu loŋ ɲiŋ kuwo to, i ye n daŋ, bari a semboo maŋ wara. M be bii miŋ to bii, Sainabou Mbye, moo wo moo ye a loŋ, i maŋ a loŋ bii, Sainabou Mbye ye mooroo le naati. Mooroo ɲiŋ be siiriŋ miŋ to, Bijilo. Mooroo be siiriŋ Bijilo, Sainabou Mbye ye a naati. A ye a naati miŋ kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ case la kuwo. Mooroo sapputa Sainabou Mbye ye, a ko a ye ko, niŋ a ye a tara case ɲiŋ meeta feeboo, a maŋ ke i la feeboo ti, m be n na kalaa kati la ŋa a fayi, woto mooriyaa maŋ soto. Ali i lamoyi n na kumoo la de. Ali i lamoyi n na kuwo la, ŋa kisikisiroo ke ɲiŋ kuwo to de. Janniŋ m bi naa, m be duŋ na Sainabou Mbye faŋ la profileolu kono. N ko n si naa ŋa ɲiŋ fo ali ye. Niŋ i ye a je case ɲiŋ 30 something times, Sainabou Mbye taata police, astafurlah, Bob taata court. Kuu maŋ bo noo ɲiŋ kuwo to. Mooriyaa miŋ taamata, aniŋ dookuwolu miŋ taamata. Looyaalu ka duwaa ɲiniŋ ne de. Afrika looyaalu ka i faŋ dadaa le, bari niŋ wo ka moo la kuwo alele. Ali si i lamoyi n na kumoo la baake, m be diyaamoo miŋ fo la. N na miisikoo le kuntuta, n lafita ka miisikoo le play ali ye. Bari miisikoo kuntuta, n lafita n niŋ ali ye kaccaa, ali ye i lamoyi n na kumoo la baake. Bii mooroo a ye wo naati le bii, mooroo ɲiŋ jaŋ, tili 10 niŋ feŋ a be siiriŋ jaŋ. Aduŋ mooroo ɲiŋ, Sainabou le ye looyaa ɲiŋ too dii wo la le. A ye moolu too dii a la le, minnu ye a loŋ ko Bob sembentu moolu le mu, wolu ti be Bob maakoyi kaŋ, a ye wolu too dii mooroo ɲiŋ na le. Puru case ɲiŋ kuu kana bo a kuwo ɲiŋ to, kuwo ɲiŋ ye fuu. Kantu a ye miŋ fo mooroo ɲiŋ ye ko niŋ i maŋ m maakoyi kuwolu ka taa ɲaamiŋ, nte faŋ si n nambara jee le miŋ be dendiŋ ɲiŋ dindiŋo la kuwo la. A ko a ye saayiŋ moolu wulita n kamma le, duniyaa wulita n kamma le, n na haajoo be tiɲaa la. I ye a moyi, niŋ i ye a je kuu maŋ ɲori noo ɲiŋ kuwo to, n ka kuma le fo ali ye de. Sainabou mu mooriyaa laa baa le ti, biriŋ ɲiŋ kuwo wulita, Sainabou wulita mooriyaa la le, a wulita dookuwo la le. Looyaa ɲiŋ, m maŋ a fo i buka i faŋ dadaa, bari a si a hakkiloo tu. A be domori ke la restaurant to, a be feŋ taa la daamiŋ, m maŋ a loŋ de. Bari ŋa kisikisiroo le ke ɲiŋ kuwo la, ɲiŋ kuwo kenseŋ ti jee. Moo bee si i hakkoo tu n ye, diyaamoo le mu, n ka naa ŋa miŋ loŋ ɲiŋ kuwo to. Sainabou Mbye niŋ Bob dunta ɲoo bulu ɲaamiŋ, m be duŋ na wo kuwo kono le, futuwo sitita ɲaamiŋ, kuwolu keta ɲaamiŋ, m be duŋ na kuwolu kono le. Moo bee si i lamoyi n na. Niŋ samaa teeta m be finti la banta le. Puru moolu si m moyi kendeke. Kumoo te diyaa la, bari ali si i lamoyi n na kumoo la. Niŋ miŋ be a fo la, i si a fo kuu, nte le ŋa a fo. Baawo ɲiŋ Facebook Live, m maŋ a fo fanfoo kamma, m maŋ a fo fayitandi kamma, m maŋ a fo jaliyaa kamma, m maŋ a fo fanjayi kamma. Moolu meeta Facebook Live la, bari i be Facebook Live ke kaŋ ɲaamiŋ, a ye ɲaa bo, bari kara doo la a maŋ ɲaa faa. Baawo Gambia jaŋ i ka moolu moyi le, ɲiŋ kuwo be court le, nte te diyaamu la a kuwo la. Miidiyaalu be silariŋ, bari biriŋ n fintita n diyaamuta kunuŋ, miidiyaalu bee taata ɲiŋ dulaa to. N ko ali finti ali ye tiisaatoolu print, miidiyaalu bee taata ɲiŋ dulaa to. Moolu ye tiisaatoolu print. Ŋa a je Gambiya jaŋ ne moolu ka a fo, haa, niŋ kuwo be kooto ali kana taa. Bill Clinton niŋ fo wo musundiŋ America maa, Monica Lewinsky. Miidiyaalu taata jee le, Sarkozy ka taa Dominique Strauss-Kahn niŋ Nafissatou Diallo. Miidiyaalu taata, ŋa wo je Gambiya jaŋ ne. N be saayiŋ to mooroo be bankoo kaŋ ne, Sainabou le ye a naati puru ɲiŋ kuwo la. Aduŋ a saputa mooroo, a ye mooroo jikindi miŋ na, n te wo fo la jaŋ. Aduŋ ŋa kuwo doolu loŋ, n niŋ minnu diyaata, ŋa minnu loŋ, I trust them. N si kuwo doolu fo i ye. Ɲiŋ kuwo te taa noo, aduŋ Sainabou be ɲiŋ balafiŋo miŋ bee la Facebook, Sainabou be ɲiŋ doŋo miŋ bee la Facebook, Sainabou be ɲiŋ hadaaɲiroo miŋ bee la Facebook, Sainabou niŋ one of the country state minister le be ɲoo bulu, i be kanoo la. Aduŋ ŋa minister too loŋ, ŋa a boodulaa loŋ, ŋa a la musoo loŋ, ŋa a diŋolu loŋ, wallahi azim. Sainabou ye moolu blackmail ɲiŋ case kono. Sainabou ye moolu soto minnu ye a loŋ ko musoolu lemu. I ka a support, ranging from family, friends. I be Sainabou support kaŋ. They all sacrifice themselves to blackmail people minnu ye a loŋ ko ɲiŋ case, n si a fo doolu be siiriŋ a kunna le. Wallahi azim, n ka kumoo le fo i ye, mooridiŋo le mu n ti, ŋa taalibeyaa ke sanji 8 janniŋ ŋa taa karambuŋo to. Ŋa miŋ kisikisi, ŋa a loŋ ɲiŋ kuwo to, n te taa faniyaa fo la. Moolu si i lamoyi n na kumoo la. Minnu ka a fo haa, niŋ kuwo be kooti, i maŋ ɲaŋ na diyaamu la, sama fuu. Democratic right, n be wo le emphasize kaŋ, aniŋ n na fundamental human right. We institute and create the Ministry of Justice and we are paying them with our tax. If I feel ko things are not in right direction and there is some sense of injustice, I have all the audacity and right to express my single opinion towards the state. That is the purpose of creating constitution and fundamental human right. Nobody can deny me from that, and I cannot deviate myself from such attitude. N te a ke la bii, n te a ke la siniŋ. Ŋa a loŋ ne n ka miŋ fo. Niŋ i ye a je Sainabou be loŋ na Facebook, Sainabou ye moo faa, aniŋ a la family, dindiŋo la saayaa, Sainabou la audio fele a leakta. Sainabou ye ɲiŋ dindiŋ taa ɲaamiŋ, aniŋ a ye a samba ɲaamiŋ, miŋ bee keta bii, n be a bee fo la moolu ye le. Nte la kundiŋ la miiroo to, aniŋ ŋa miŋ moyi, aniŋ ŋa miŋ je. Ali i lamoyi n na kumoo la, niŋ miŋ ye a loŋ ye kotoo ke n na kumoo la, niŋ miŋ ye a loŋ ye a fo ko n be dimbaa la mala kaŋ, wo maŋ ke nte la haaju ti, sama fuu. Ali i lamoyi. Sainabou ɲiŋ case kono, Sainabou biriŋ a pareeta Bob bala, Sainabou ye a je case bi taa kaŋ ɲaamiŋ, i ka a ye ko Gambia palaasi tiyolu musoo diyaata i ye. Gambia kewolu musoo diyaata i ye. Gambia kewolu buka a fo musoo ye n faa ite la. Hani teddy bear i si a case, dinkuleŋo i si a case, juburilaŋo i si a case. Sainabou niŋ a la alliesolu niŋ a la friendsolu niŋ politikolu, a la surrogate ɲolu. Moolu ye i faŋ volunteer le, minnu ye a loŋ ko doolu bi jee a ye wolu case moo doolu ye le bankoo kaŋ jaŋ palaasi tiyolu ye. A ye doolu bi jee a ye wolu niŋ moo doolu fayi ɲoo kaŋ ne, including herself. Moo be systemoo kono ne within the judicial system miŋ ye a loŋ ko a niŋ Sainabou be ɲoo la. Aduŋ kontoŋo miŋ be Sainabou la, n be family loŋ jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko lawyer family le mu i ti. Sainabou niŋ doolu ye connectionoo soto, i ko wuluu filita kontoŋ ye a waaɲaari, ŋa a je Gambia jaŋ ne. Hani niŋ miŋ maŋ ke sanawo ti, feŋo si a kiŋ a ye ke sanawo ti. Niŋ i niŋ a kontoŋo benta, a ko i ye ko ntelu bee mu baadiŋo ti, ɲiŋ yëpp benn la, benn mbokk la, suñu maam yi ñoo cosaan, itelu le danta farabulu kaari la jaŋ ka cudu leeriŋo to, a be i bulu jee. N ka kumakaŋo miŋ fo i ye. Baadiŋyaa be kuwo ɲiŋ kono, moolu bi jee minnu ye a loŋ ko lawyer family le mu i ti, they are in support of Sainabou. A niŋ a fulanjaŋ, Sainabou niŋ certain two big people le be ɲoo bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. Kiliŋ mu minister le ti, kiliŋ is within the judiciary system. Ɲiŋ musoo niŋ moo be kanoo la, nte le ŋa a fo. A la friendsoo doolu bi jee, i ye blackmailing ke le. Niŋ i ye a je Sainabou be doŋ na Facebook, Sainabou be malubaliyaa ke la, a be doŋ na, a be TikTok ke la. N duŋ felenti n be diyaamu la. Moo wo moo ye n na line-o call, walla i ka moolu call, i ka a fo a ye talk to him, your brother. Let him be very careful. Janniŋ duniyaa be baŋ na, n be finti la, n be expose la, n be miŋ fo la i la kuwo to. Hani i maŋ miŋ ke n si a fo i ye a ke. Moo wo moo ye n maa, i te a fo la ɲaŋ na, n na iPhone-o lom, n na internet-o lom, n na byte lom, n na space lom. So n ka miŋ fo moolu ye, ali i lamoyi n na kumoo la baake. N ka miŋ fo ali ye, Sainabou niŋ moo be kanoo la ɲiŋ kiitii diŋolu kono. Sainabou niŋ moo be kanoo la, aduŋ Sainabou ye audiolu soto a la fuunoo kono, minnu ye a loŋ ko doolu, they are friend to Bob. Doolu ye i danta a ye, nte te moo too fo la. Doolu ye i faŋ, Sainabou dangerous ta, Sainabou mooru be a bulu, a maŋ taa kaŋ soto Sainabou bala. A ɲiiɲaata Sainabou bala, a loota Sainabou bala, a londi te a la, a fahaamu te a la, a maŋ ethics soto. Bari Sainabou kulloo le be a bulu miŋ ye a loŋ ko already a ye wo soto a faŋ bala le, dookuwo caamu le mu wo ti, dookuwo le mu wo ti. Nte si bula la moo la jaŋ. Wo le be a bulu, moo wo moo niŋ i niŋ a neekata, niŋ Ala mee i la mantaa beŋ, dulaa be dulaa to, niŋ i futata jee, Hani i ye duniyaa musoo bee le naati, i te bula la noo nooma niŋ a maŋ ke Sainabou ti. Ali i lamoyi de. Wo le naa moolu ka a fo muŋ ne be ɲiŋ bala, moolu be a nooma. Diyaamoo maŋ diyaa de. Bii n kamfaata baake le, kuwo ka taa ɲaamiŋ. Moo ye faa, dindiŋo ye faa, a maŋ kisikisi noo, kuu maŋ ke noo. Sainabou is dancing with towel. Taayeloo be sitiriŋ a la, kuwolu be sitiriŋ a la, a be kuwo bee ke la, a be doŋ na, a be kuwo bee ke la. Baa, something is fishy from in somewhere. Hani n na big country jaŋ, activistoo doolu bi jee, i te haaɲi la diyaamu la already. Wolu be daamiŋ, i ye wolu blackmail le. I ye activistoolu blackmail jaŋ ne, activist baalu fanaŋ minnu ye a loŋ ko they are champions of activists, i be deyiriŋ. I te haaɲi la diyaamu la, i la safeeroo ɲiŋ, i buka a loŋ. It's kind they are just false pretenders and sitting on the fence. Wo activistoolu fanaŋ be n na jaŋ ne, activistoolu miŋ ye a loŋ ko they are sitting on fence. Wo activistoolu bi jaŋ, wallahi azim. I ye wolu bee blackmail ɲiŋ kuwo kono le, i te haaɲi la ka diyaamu. Because doolu wulita le, i taata pour ka a daani ɲiŋ kuwo la. Bari niŋ i futata, musoo la feeroo siyaata, musoo la actionoo is very dangerous. Musoo ka maaɲaa doolu ke, niŋ musoo pareeta pour ka kewo win, musoo la strategy siyaata, musoo ka kuu jamaa le ke. I ye a moyi, niŋ a futata doolu ma, doolu a ka maaɲaa miŋ ke, niŋ doolu futata a ma doroŋ a ka i win ne. Baawo Gambia jaŋ hani i ko kewo ye ko thanks sweetie pie, a ka a fo le a ye n kanu, thanks darling, a ka a fo a ye n kanu le. Ɲiŋ bee be kuwolu kono le. Ali i lamoyi n na kumoo la, n ka miŋ fo de. Sainabou ye ɲiŋ bee plan na, a be siiriŋ. Minister bi jaŋ ne, Sainabou niŋ miŋ be date kaŋ, 100%. A be ɲiŋ bankoo kaŋ, aduŋ moo fanaŋ be ɲiŋ kiitidiŋolu kono. Nte te too fo la, Sainabou niŋ wo be date kaŋ. Sainabou la fuunoo bii, niŋ a ye a mala bii, niŋ ɲiŋ kiitiyo saŋara kuntuta saayiŋ teŋ, Sainabou pareeta a la fuunoo ke on. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, koridaa kiliŋ fulanjaŋ moo be soto la jee. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i si maloo soto i teeri la karoo la, i si disappointmentoo soto i teeri la karoo la, i si, how to call, kuu jamaa bi jee n te a fo noo la. Bari moo jamaa le be disappoint na. Niŋ i ye a je Gambia jaŋ moolu ka a fo, bari kaari be deeriŋ de. Kaari be tenkundiŋ, muŋ ne keta kaari buka diyaamu, muŋ ne keta kaari maŋ feŋ fo? Kuu le be duuma, moolu maŋ miŋ loŋ. Kuu le be duuma, moolu maŋ miŋ loŋ. A ye setupoo le ke moolu la, a ye moolu le feere, a ye kuu le ke moolu la, miŋ ye a loŋ ko niŋ i diyaamuta ɲiŋ kuwo kono doroŋ, dimbaa wo le be bo la. Sonko le faale. Sainabou, a ye moo jamaa le set up ɲiŋ kuwo kono de. Niŋ i ye a je so-called Facebook activistolu, i maŋ soŋ ka diyaamu, kuu le be ɲiŋ kuwo kono. So, n na misikoo ɲiŋ wo le stopta, n maŋ lafi pour ka a stop ali ye. Bari Sainabou la kuwo bii n be kuu jamaa le fo la jee pour moolu si relief, moolu si a loŋ ko niŋ i ye a je case ɲiŋ a maŋ baŋ noo. A ye kuwolu minnu taamandi, aniŋ a ye miŋ ke, n lafita ka wo le fo moolu ye. Sainabou la case bii n be wo le kono. Sainabou, a ye a la friendsolu use le, a ye a baadiŋolu use le, pour ka moolu set up Ministry of Justice. Sainabou ye wo doolu ke le. Niŋ miŋ maŋ laa n na, i ye taa moo doo ɲininkaa, i ye kisikisiroo ke. Niŋ n bota wo to. Mais, sorry, moolu le be n call kaŋ bari m maŋ a loŋ ko, ali a fo moolu ye n be Facebook live le la. Niŋ n bota wo to, n bi naa kuu doo fanaŋ fo la, meŋ to ti. Meŋ be dendiŋ ɲiŋ Sainabou kuwo la hani saayiŋ. Ko, Sainabou niŋ minister be kanoo la le, aniŋ moolu be ka keloo ke a ye ɲiŋ kuwo kono. Bari Bob ye mistake foloo ke daamiŋ. Bii niŋ moo be niitooroo kono, i buka a fo. Bob biriŋ a be Sainabou ɲininkaa, minnu ye Sainabou loŋ baake, i ye a fo Bob ye le. N be a too fo la bii.